Аорнитологиатә наука арҿиара хықәкыс измоу Урыстәылатәи ауаажәларратә екологиатә хеилак аԥсабареи аԥсаатәқәеи еиднакыло аҵарауаа раԥхьатәи азҵаарақәа мҩаԥыргеит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан. Иазгәаҭатәуп зыхьӡ хара инаҩхьоу арҭ аҵарауаа русумҭақәа шыркьыԥхьуа адунеи аҟны еицырдыруа анаукатә ҭыжьымҭақәа рҟны. Насгьы ҷыдала иазгәаҭатәуп аекологиатә проблемақәа иааидкылан уи ахьчаразы азҿлымҳара змоу аҿар ацхыраара ду шрырҭо, уи ахырхарҭала иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭаларц азы. Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рыҟнытә ари алагер иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы иҟан 15-ҩык Аԥснытәи аҿар. Хәыда-ԥсада уи алыххразы алшара рнаҭеит хыхь зыӡбахә ҳәаз аорганизациеи Аԥснытәи ауаажәларратә екологиатә еиҿкаара аԥсабареи русеицура. Иахьа имҩаԥаҳго аекологиатә школа ҳәа изыхьӡу уи амҽхак иаҳа иҭбаауп. Избанзар, ара аус руеит 10 мш ахы инаркны аҵыхәанӡа Урыстәылантәи еицырдыруа аҵарауаа. Ԥшь-группакны ишоит ҳсекциа: орнитологиа, энтомологиа, почвоведение и ботаника зыхьӡу асекциа. Иалырхит дара иаҳа ирзааигәоу аҭҵаара. Аӡӷабцәа иалырхит адгьыл аҭҵаара, ицаны иҭыԥҟаны иааргеит, иҭырҵаауеит. Ҳара инымҩаԥаҳго ҳаекологиатә лагерьқәа рҿынтәи 10-ҩык, 15-ҩык аныҟоу, аӡәык, ҩыџьа акы рхадыркылоит абри аԥсабара иазку афакультет ашҟа. Аҿар Мгәыӡырхәа рыҟазаара иабзоураны еидыркылаз аматериал даара ирацәоуп. Араҟа иҟоуп еиуеиԥшым ахәыҷы-маҷқәа, аԥырԥалыкьқәа, насгьы урҭ рфотосахьақәа ҟарҵон аԥсаатәқәа, иҭырҵаауан Аԥснытәи анышә аилазаашьа. Аекспедициа анапхгара ргәаанагарала, арҭ аҭҵаарақәа еиуеиԥшым атәылақәа рҟны ишымҩаԥыргахьоугьы, Аԥсны еиԥш џьаргьы абас ибеиоу аматериал шеизырымгац. Мы проводим в полевых условиях, как вы видите, нашу экошколу. У нас замечательный лагерь, который был организован общественно-экологической организацией «Апсабара» при содействии волонтеров. Организация «Апсабара» создала такой неформальный комитет по подготовке экошколы, и я знаю, что масса абхазских волонтеров была вовлечена именно в подготовку лагеря. Аԥснытәи ахәыҷқәа ракәзар, ҳәарада, агәахәара рнаҭеит ирбаз, ираҳаз. Даара иаҳгәаԥхоит, аҵара ҳҵоит, Москвантәи аҵаҩцәа иаҳзааит, даара зегь ҳгәаԥхоит, иаҳзымдыруа ҳдырҵоит. Агәыӷра ыҟоуп, ԥхьаҟагьы ҳтәылаҿы еиҿкаахо анаукатә-ҭҵааратә експедициақәа Аԥснытәи аҿаргьы алыххоит ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.